Ken dangi Alla nda digame be ko an digamu ku noxondi. An ta nga hasu sereyi, a renme nga hasanga bane. A kaman nan pasanga. Wallahi ke digame tammuɲe de. Wallahi, o kisimando mamano ke digame kono. Sere an ga n pasu sere be. Ke lemme nga hasa lemme nga ken kaman nan pasanga. Hadamaren peti nan ta ɲime kante ke wo. Hadamaren waxati su ga ra nan simme nanti bonco ŋu ɲa bakkandi, soxodu ɲa bakkandi. Ku nga ma siro bane a ɲime tar bane. Hadamaren dungare nda yaxara xura honni remuɲe. Donc an ke ɲime ni sere sire ɲe dina gume ɲana, Allan kannana ɲana. Donc an ke ma hoho sara, nan barante, hayana, xalabante, donc goliɲanbali, yaxarun kutana. Bon, an ga pasu kebe, ken lemuncu, a su lembari kanto, a su len nahante. I toranta kina sara na i xeeri halle. Gona la ɲagata ya Rabbi, Alla ga no su kahu mantenga, Alla ga na len suru bagando di. Sere su ga ra nan du roxoto a lemu, an paxara kebe kona jaabi de, ke ɲimana moxo sirenga. Donc ti a ke ngana, a gana, an gana doxoniya, walma an gana tanni xiri kompendi, ayi de. Lemme ngara ba tarango len dabari, an na jergini, a gara jabari noxun be, sere su gana sede, kunna tu nanti marayin killen. Nan ke lemu ngana hon dabari, an ta ho kono. I gana sere kari hon dabari, an ta ho kono. An di gana me ɲi noxon da, an na doxiya, sere maxa baga sere, ken peti marayo, ken ni jambayi ɲi. A gara dabari noxun be, an na tuyindene, ken batte hadi. Mais na wara ti halle an na diga ma an bane da bane, an na diga an moxon kada no. Ken ni jambaye ni. Donc, o suna Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga ta, Allah ga no kisikenga, Allah ga no koro sar no tanga. Ono du roxoto, hadamaren me Allah ga lemmu ku kinno i kotan be ho ntiya. Junubun tiya, toxon tiya, jammun tiya, o yando toxon caxiya, o yando jammun caxiya. Donc, jikku be goyi, o yanda ridi, dina be go maxa, o yanda ridi. Fare ɲimera ken sedanda, alayhi salatu wassalam, fare nda konanti lemme ngana gilli, Allah subhanahu wa ta'ala bange, a su senne senne ɲalli. Junubun ti xannenga, hilla kapana heti, morintali be heti, hotana heti, gijankatana heti, imbi batana heti, yahudiya heti, wa nasara heti. An gana riyani keta, an carano ngani silami, an na silami ngata an sarano kotenga. Serebe xalle ngani sarano ngana ɲi yahudiyan ɲe, kenna yahudiyan, serebe sarano ngani wa nasara ɲe, kenna wa nasara. Serebe sarano ngana ɲa imbi batanu ɲa, an kana imbi batana. Donc, kenga lemmen cu senne ɲa ngilla Allah banginalli. A su senne ɲalli, junubun ti xannenga, inta lankuteyitu, toxon tiya, jammun tiya, jikkusun tiya. Iranta hari digamunu. I kati xarunu bane nan xaruta, nan ŋu. I kati ken bane dangan kenga iranta hohoy. Mais o yana sirandin hohoy. Donc, hadamaren me an ke ɲime mare. Idan ke mara nan gollindi, na hadamaren maxon koyanga, na sumpun killen koyanga, na dinan koyanga. Donc, wajibi ɲena an kaya, an carano gara ken kille be koyanga. Donc, ken kille ga koyan ke ngani, an ga, an ɲimme ga katina ɲa dura lemmey. Na kasigindi, nan tere, na ho kita, nan golli. Donc, a sababu ni kannanga an carano. O maxa mugu sababu ngari. Sababu nti i hajunta jiya, i hajunta yilley, i hajunta yigandey, i hajunta hohoy, o maxa mugu ke sababu wa. Donc, sarana be garan ken jikkundi nan xorondi, na sumpun killen koyanga, dinan koyanga, na hadamar maxon koyanga. Donc, an gara ngari lenki lenki, an ke nga golli na ho kita dura ngani. Be su ga xarunu tanga, be su ga jonginanga. Donc, a sababu nan carano koy. Donc, an ke xa gana lemmen kita, na ɲile nan sangati kulle mo kunta katin, honta konni dangani, inta marne, inta jikkunu. Ana Qur'an dangani kulle mun ta kasigindinde. Waxati dangin tege, ndo xirse go ga masalna, ati ko pere sa lenyugu kagumu manime awa karago ma tumbu baka i kun kan noxondi. Kagumu awa karago ma tumbu baka, i ga tini yaxampan kagumu, comme i kun lenyugun quoi. A ti nta golle mulla. I kun ɲugo xa sommanu, i kun ŋun pay tandume sini, i kun ga ma daga di batte golle ranga i nta gemme. Awa i me duru nta gemme. I nta golle xa mulla. A ti hari ke gana daga di batte golle ranga, i gana tampi, i gana mulla na li de. I hokkuwa. Walma i ni moto ke poussé nana lato bakiya siri ken pale i ni moto ngirindi kudo i maxa tu nanti daga kandi. I gana i soxono xa gondi. I ni moto ke poussé nana lato siri, i ni moto ke girindi kudo i ga latono, parce que i gana tu nanti daga kandita, i na golle ɲa wala i ki gu xasa man pay tandume sini i ga di ren caranto batte. Awa i gani i duru ngana daga dingira suyi. Tirse ngantari batte nta golli. I ga di yakundi remuɲen, lemunu heti. Nanti comme lemuna mbucuni yaxambanu kumpe de kudi yakundi remuɲen, mais nta golle mulla. A ti ki ga taxo kota i ga di tirni, i ti est-ce que ku gana kara, a ku ɲanan kammo. A kumpen ke sere sura, sere sunta sere su munda bane. A ga nta golle mulla hillo. A ga ma xara sikko. A to ku gana baga, ku xirsimanu gana baga xa do mena, a ku benu gani habonga, a ga karnoyi, a ga gollini, a ga dankanoyi. O ku gana baga kundo mena sasa. Donc, wajibe kanun karniya. Parce que, n ke nta gollini, an ke nta gollini. N ke a dungina, an ke nan jongin ke. Ke nta ɲangini o. An ke nta golle mulla, n ke nta golle mulla. Kon jongini koyi, kona koli ke wutu. Et puis ke ɲime ti problème, a ku ngana me ɲi duna golle suyi, a ga nta gemme. Abada abada a xa do soxe ɲaana me. Donc, a wo a kun jikken cu hay ko, ku ga na kara kota su, sefina xa sanqini ya. I ku xa se ɲimme xa da ken tu birantaxu noxon nanti ke ga na kara kota su, i renmu kun ta me ragana. Yaxanban xoro soro karagi gidi yaxu, ken di xoxono. Kun ga na daga golli ra ŋa, i ku xa sen sinqin xulle, tandume sina, an ke ga nta di batte, nta golle dabari. Hari an ke ga na daga di batte gunne, nan ga yala, nan ga na tampe, an ga na ta ŋarini, fo kan nan puxu a na li, ga na tu nan ta li ta i na golle ŋa la. Sere wi jikke ro no kulle mudu nanti kun ga na Faransi wa ho ɲaana hoy. Sere wi jikke ro no kulle mudu nanti kun ga na tunŋa ŋa i wa kasikindi. Sere be yimme konto gollini haban kandi ni haba birandi. Kella way sere sikki, sere, kella sere ra jongini ken ŋa. Kuna la ɲaga tarno xalle ɲere xeeri ŋa. N kera ke ɲa ko yuwa sigera ndi hadamara mi sere su ga na sanga tire be ŋa wa sanga na tanga gellan birantaxu. Awa an ga na kara i wa munguna ŋa. Ke hay duna dun bire ɲa n da tu nanti kuntan na hana. Awa an ga na kara ke ɲa mbura ke. Kuna la ɲaga tarna xala sere kino da asu ko man.